Ацы аз фӕсивӕдон форум Машукмӕ нӕ республикӕйы чи ацӕудзӕн, уыдон ӕвзарынц Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты. Ӕрыгӕттӕн амонынц сӕ проекттӕ куыд хуыздӕр равдисой ӕмӕ бахъахъхъӕной, уый. Консультацитӕ сын аразынц федералон эксперттӕ. Хуыздӕрты хуыздӕртӕ та се рхъуыдыдзинӕдтимӕ ӕмӕ проекттӕ Машукы равдисдзысты дӕсӕм августы. Цавӕр проекттӕ бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕмӕ цы пайда фӕуыдзысты, уый федта нӕ уацхӕссӕг. Эксперттӕ, лекцитӕ, ног проекттӕ. Ахӕм фӕткӕвӕрдыл Цӕллагты Зауыр ахуыр у. Фӕсивӕдон форуммӕ фыццаг хатт нӕ цӕуы. Йе стырдӕр бӕллиц у йӕ фыдӕлты зӕххыл Уыналы этномузей саразын. Йӕ проект ныридӕгӕн дӕр ӕххӕст кӕнын райдыдта. Куыд, уымӕ та цымыдисӕй кӕсынц канд республикӕйы цӕрджытӕ нӕ. Разӕнгардӕй ӕмӕ йын ӕхсызгонӕй ӕххуыс кодтой федералон эксперттӕ дӕр. Фарон Зауыр рамбылдта ӕппӕты стырдӕр грант 500 000 сомы. Ныр йӕ размӕ ӕвӕры ног хӕс, ӕрбацӕуджытӕн экспонаттӕм ӕвналын, семӕ кусӕн кӕм ис, ахӕм музей байгом кӕнӕн. Ӕмӕ та ногӕй йӕ ныфс дары Машуккыл. Фарон нӕ проект рамбылдта Машукы, нӕ фыдӕлты мӕсыгты тыххӕй уыдис. Ӕмӕ цалынмӕ йыл архайдтам, нӕ кӕстӕртӕй бирӕ, нӕ фӕсивӕдӕй бирӕ чидӕртӕ махмӕ ӕрбацыдысты, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уыцы хъуыды, ӕмӕ ныр дӕр махимӕ нӕ разы лӕууынц ӕмӕ иумӕ кӕнӕм. Бирӕтӕ фӕнды сӕхи мӕсыгтӕ дӕр бакой кӕнын ӕмӕ гӕнӕн ис мӕ тӕхты бирӕ цыдӕр бирӕ ног хорз проекттӕ фендзыстут. Цӕгат Ирыстонӕй форуммӕ фыццаг хатт чи ацӕудзӕн, уыдоны хсӕн сты, хӕхтыл бырыны спорт чи уарзы, ахӕм фӕсивӕд дӕр. Фӕнды сӕ сӕ уарзон хъуыддаг апарахат кӕнын ӕмӕ скалодром байгом кӕнын. Ӕдзухдӕр уымӕ бӕллыдтӕн, цӕмӕй нӕм нӕ горӕты скалодром уа. Хъуыды кодтон, куыд хорз уаид дӕ уӕгъд рӕстӕг хӕстӕг ранмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ уарзон хъуыддагӕй архайын, иннӕты йыл ахуыр кӕнын ӕмӕ сын ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ амонын. Иу хатт иумӕ куы ӕрбамбырд стӕм, уӕд ӕвиппайды ахъуыды кодтам, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кредит райстам ӕмӕ бавнӕлдтам йӕ аразынмӕ. Фӕсивӕдон форуммӕ чи ацӕудзӕн, уыдон ӕй хорз ӕмбарынц, цыфӕнды хорз проекты тыххӕй дӕр хъӕуы раст дзурын, цӕмӕй иннӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуа ӕмӕ йыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрой, уый тыххӕй. Ацы хъуыддаджы та сын фыццаг ӕххуысгӕнджытӕ сты эксперттӕ. Гранты, которые, соответственно, для, для ребят. Цӕгат Кавказы регионтӕн радих кодтой 63 милуан сомы, ома алы архайӕгӕн дӕр йӕ бон у исты грант рамбулын. Уый та сын хорз фадат у. Ӕхсызгон мын у Цӕгат Ирыстонмӕ нӕ кӕй ӕрбахуыдтой, уый. Фӕсивӕдимӕ иумӕ кӕронмӕ бакуыстам проектыл, цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа ӕхца райсын ӕмӕ дзы куыд хуыздӕр, афтӕ спайда кӕнын. Мах сын баххуыс кӕндзыстӕм уӕлӕнгай проектыл нымад куыд нӕ рцӕуой, ууыл бакусын. Хъуамӕ дзы уа проблемӕ ӕмӕ йӕ куыд аиуварс кӕнӕн ис, уый ӕвдисӕг мадзӕлттӕ фыст. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг лекцитӕ фӕуыдзысты. Ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у проект иттӕг хорз бацӕттӕ кӕнын. Райсом Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты уыдзысты кӕронбӕттӕн амынддзинӕдтӕ ӕмӕ ахуыртӕ. Ног къуыри та сбӕрӕг уыдзӕн, ацы аз фӕсивӕдон форуммӕ чи ацӕудзӕн, уыдон. Уыдзысты 205 адӕймаджы. Фарон нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ рамбылдтой 11 милуан сомы аргъ грантты. Зӕрдӕдарӕн ис, ацы аз хуыздӕртыл фылдӕр фӕсивӕды кӕй банымайдзысты, ууыл. Чи рамбула, уыдоны проекттӕ та республикӕйӕн ӕмӕ адӕмӕн пайда кӕй уыдзысты. Зыхъуаты Жаннӕ, Галина Григорян, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.